Ai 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 Ih Ami txoma Sónia li Uhum Ael tudu bes ki algen txoma-l El ta papia ku algen purtugês sô pamodi el nase na Purtugal. Má, monti algen ki nase na Purtugal ta papia kriolu trankilu. Mas, el ten ki ta papia ku algen sô purtugês pa el mostra-u ma el nase na Purtugal. Oji N sen papia ku el purtugês, pa el pensa ma N ka ta papia purtugês. Spera N txoma-l. Alo, alo! Sim, bom dia, querida, bom dia. Aham. Ei, Telvina, sim. Aham, como é que tu estás? Estás que direito? Ah! Feliz dia de, dos trabalhadores com os trabalhadeiras. Sim, hoje é 1 de maio, dia dos trabalhadores com trabalhadeiras. Sim. Ah, tu não trabalhas? É. Feliz dia de trabalhadeiras na mesma. Mesmo, tu trabalhas. Sim, tu trabalhas. Linguarar na vida dos outros é trabalhar também. Sim. Tu linguaras na vida do, dos outros todos os dias. Korkoti do txon poi, panha do txon poi. Então, é trabalho ou não é trabalho? É um trabalho muito cansado mesmo. Sim. Sim. É trabalho de graça, mas é trabalho. Alô? Alô? Hum. Dja bo é kriolu e modi? Ah, kriolu. Só pamodi dja odja ma N ta fala purtugês más ki el, dja disliga-m tilifoni. Nha genti inveja, inveja divagar na mundu.